de YouTube. ¿Con qué va a remover Bruno? Le paso un lápiz. Hoy vamos a hacer Un slime con... ¿Con qué? Con silicona y pintura. ¿La pintura de qué color? Con esta amarilla. Amarilla. ¿Ya? Y yo voy a remover con una brocha. Yo con un lápiz. Y yo con otro lápiz. ¿Ya? Entonces vamos a empezar echando un poquito de silicona, solo un poquitito, por si no lo sale. ¡Ay! Nos estamos cayendo. Para. Y no solo puedo un con todo poquitito. ahí. ¿Ah? No puedo con todo. Párate un poco todo. Ahí sí. Que la mesa reciba... De hecho yo. Ya echamos... A mí tú también, porque yo me voy a ir. ¿Qué los tengo que echar? Ya no importa. Te pasaste, tío, chaval. Sí, ya veo. Cállense. Cierra la ventana aquí. Ya, chicos, estamos en hace el un poquito techo. más para acá tu slime. Chicos, estamos en el techo. techo. Aún no vamos a hacer ponerle nada. Sí, ahí te echa un poquito de pintura. Un poquito de pintura. Yo creo súper poco, color pastel. Esa gotita. ¿Te has pasado otra vez? No, mira, remueve. Ya vamos, ya está quedando. Ya se está nuestro quedando, slime. pero... agua falta. Ya no importa, vamos a tener que hacerlo sin agua. Ay, No tenemos algo que disimule el agua. Ve por allá por la ventana, si hay como algo para echar de esencia. ¡Mi esencia! No, mejor no. Sí, porque me voy a Sácate la chala. te está brillando. A ver, deja ver tus patas. Cayó una gota. Va a llover. ¿A dónde? Me cayó una gota en el dedo. Va a llover. Mira, va a Voy a llover. pasar el babero. Es que hoy me encanta que llueva porque últimamente estamos en verano. Pero ya son mucha calor ahí. Entonces quiero que llueva, que puro... Sí, a mí ya me saltaron las tripas. Ya, mueve, Bruno, mueve. Va a quedar muy brillante. ¿Y para qué vamos a usar esa cola fría? No la vamos a usar. Pásame el tarrito ese que tiene la tapa. Pero Saca va la a llover, esencia. chicos, eso es genial, va a llover. Me encanta que llueva. A mí me encanta. Además que está bien para el... Vamos a usar esencia. Échame esencia a mí. Es como para el Reemplazando el agua, pero también va a quedar con un rico olor. Dos gotitas. Uy, ya están. Dos gotitas Ahora voy a revolver. y aquí. Dos gotitas. Ahora revolver. Uy, está quedando, mira que se me empezó ya. Apúrate, Bruno, remueve antes que no se te haga. Mira. O antes de que endurezca, porque no sé. Chicos, no van a creerlo, pero ya me está quedando. Sí, pero después se te va a volver a poner pegajoso. Mira. Sí. Hay que echarle más. Ya anda, gasta la tuya. La mía no está aquí. Chicos, voy a buscar agua. Sí, apúrese. Que se está cayendo. Es que la mesa recibe mucho peso. Sácate la chala. Chicos, ¿saben qué? Les digo que... ¡No! ¡Salió el sal! No me gusta. A mí tampoco. A mí menos me gusta. Me encanta. No me encanta. Se oscurece de nuevo. Les digo que estamos en un techo. Sí, dile. En el video les digo que estamos en un techo. Chicos, si estamos en un techo, ven el árbol. Ven el árbol, chicos. Mira, Bruno, reciban. Ya subí. Echen una. Poquito nomás, porque estamos haciéndole arriba de una hoja, entonces la hoja se puede mojar. A Bruno le está quedando un slime súper guay. ¿Sabes que a Bruno se le ve menos amarillo que a ti? Sí, porque a mí me salta una gotita súper A chica. Bruno se le ve naranjo. A mí me salta solamente una gotita y eso quería... Mira, se me empezó ya a despegar. A mí igual. La hoja es como muy livianita. Ya que ya se me pegó caleta. Y ahora me toca tocarlo con las manos y mira, se A mí todavía no me lo toca. A mí sí, porque al tiro empecé a tocarlo con las manos, se te va a quedar. Chicos, perdón es que le estoy tapando, pero espera. Esto necesita un poquito de agua y vamos a empezar a hacerlo. Hartas gotas. Chicos, no es que... Bruno, yo todavía haga no un lo poquito. toqué. Échale agua, échale agua. Uy, ¿dónde me copió?
importa. Si queréis tocar lo hacemos, pero yo también lo voy a tocar. Sí, tenéis que echarle agua así. A mí no me echan más. No te va a Tenéis quedar. que tocarlo, Bruno, ya. Ya, no. Ay, perdón, chicos, que estaba tapando ahí, pero perdonen. Necesito agua. No, No puedo. que no venga el sol. Que no venga el sol. Saca eso. Que Bien, no venga el sol. Qué bacán. yo no quiero que venga el sol. Ah, no, pero el sol no, pero bacán estar acá arriba. Un día que un camping acá arriba. Saca el vaso de que está tapando el Bruno. Un día que un camping Chicos, acá arriba. me tapa con el la vaso. carpa. Ya vamos a hacer 24 horas en una carpa. Vamos a despertar como a la hora que despertamos siempre. Y vamos a esperar aquí así. Tenemos que traer comida y todo. Vamos a estar 24 horas. En la carpa y en el techo. ¿Tú vas a hacer 24 horas? Si quieren que estemos Bruno. en la... Sí puedo. Querí. Sí. Si Voy a quieren estar- que estemos... Sí. No le dejáis ni hablar, dame. Si quieren que estemos en la carpa en el techo, den 24 likes. Sí, ven. Krina, ¿no sabes tú parece la medida? Mira cómo me dejaste traer. Tiro algo para secar. Mi toalla no. Ahora. ¡Pía! ¡Pía! Ahora. Ya, Pía. espérate, déjame despegarlo. Ahora. ¡Pía! ¿Qué está pasando conmigo? Tienes que hacerlo así. Porque sí, está quedando. Te dije que te pasaste. Te dije que te pasaste de cosas. Tía, siempre mandándose embarradas, chicos. Siempre pasándose la medida, sí. Y el mío quedó peor porque te pasaste de la silicona. No, porque la silicona hacerles la mira. Como a mí también me pasé, mira. Miren, chicos, mi slime. ¡Borat! El agua, el borax. Tía, son tontos. ¿Quién? ¿Por qué? ¿Quién? Tu mamá, porque yo fui así como a buscar así papel para secarte y me dijo, ¿van a hacer fogata? ¿Y a dónde vamos a hacer aquí fogata? Oh, es verdad que es una fogata. Sí, pero aquí. Sí. Ya, toma. Aquí tenemos papel igual. Mira, tiene caleta de barro. Qué limpiecito. Qué lindo. Limpio, ¿no? Ya, pero después sí. No, chicos, vienen. ¡Ándate! ¡Ándate! Quiero verlo. Así no me creía. Cierra. ¿Ya armaron? ¿Cuándo? Antes. Cuando te dijimos. ¿Me puedo subir? No. ¿Así no me toco? No. Dile que no empiece la cama. No, si la cama usa para allá. Está ahí arriba. Apúrate. Ya, pero sin pisar la cama. Sácatela. O pisa el pavero. Pisa el babero. Ya El mío que nos sentamos necesita aquí un los dos. poquito. El mío necesita un poco de Siéntate con la agua. Krina. Tú ahí. Yo aquí porque El mío se- necesita un poco de agua. Y vaya a tener Ya, que mostrar tírate también ayuda. para acá. ¿No lo apretan? No. Ay, todos. Démonos. 1, 2 y 3. El mío va a quedar un slime con papel. Mira, el tuyo debería ser parejo. No, de verdad, mira, me va a quedar un slime con papel. Papel. Este va a ser un slime. ¿Cómo se llama este slime? Esta mesa está buena. Inventa un nombre de un slime, por ejemplo, como slime crunch y así, pero inventa un nombre de slime. Slime con papel de baño. Este no es papel de baño. Slime quack. Slime quack. Slime quack. Slime quack. Lo que dije yo, no sé, de repente me dio por el campamento de Lipoto que dice squat, una cuestión así. Ya, este es un nuevo slime que se llama slime quack, que es con papel de papel normal. Esto igual va a ser parece que con papel. Yo seguí a mi hermana, ¿Qué? yo seguí a ti cuando Ya, ese va a ser mi slime quack. ¿Y este va a ser un slime? el slime giratorio.
Este va a ser un slime. Me cayó una gota del cielo recién. Este va a ser un slime. Mira, y me cayó otra gota. Y tú necesito que me secaste. Sí. Me cayó una gota. Aquí. Chicos, Ah, no. miren mi Pero like en verdad me Este es un cayó. slime fake, chicos. Y cuac. Slime cuac fue. Allí ella dijo, están haciendo fogata. ¿A dónde? ¿De qué porte? No, una araña tigre. Lindo la calle pesa. Ah, aquí ayer está tu estuvimos... slime. ¿Puedes tirarme el like? Antes de ayer, ¿Qué pasa? con la pía estuvimos limpiando Aquí aquí. está el slime cuac del búho. Antes de ayer estuvimos así. La que le robó una squishy 200 que estaba allá. ¿Y dónde está? Lo botamos. Mira, esas cositas amarillas son. Porque estaba duro más encima. Era un squishy. ¿Pero estaba entero? Sí, era de osito de panda. ¿Por qué lo botas? Pues lo partimos así. Otro pedazo no es. Esto estaba acá, esta mesa. Sí, estaba todo ahí. Y la bajo para abajo. Estaba toda clanchuncla ahí, ¿no es cierto? Sí, sí. Estaba con una afuera. Sí. No, Sí. estaba la de Porque yo la adentro. traté de abrir. Cuando estábamos en los volantines. No, cuando estaban en la nueva volantines esta no estaba. Sí, estaba Siempre ha ahí. estado. No, porque esta estaba aquí o aquí estaba. Porque ustedes se ponían en el aquí así. No, los poníamos aquí porque ahí está el árbol. Aquí se ponían. Oye, ¿cuántas cosas tienes? No, ¿Tan buenas? Kina, ven para acá. Hermana, puro que zapatea. Si queréis te sentéis rápido. Ya. Chicos, esto ha sido todo por el video de hoy. Espero que les haya encantado. Suscríbanse al botoncito rojo de acá abajo, denle like ¿Quién tiene plata? y adiós.